Imaynaña kashankichis nuqa kani Cipriano Rudy, allin hamuy kay YouTube channel nisqaman. Kunan chaymi nuqanchis rimasunchis kay nuqa imaynata charani 1000 suscriptores hinaspapis 1000 reproducciones nisqaman. Kaypi qhipakuy yachayta mana hinaka chayqa nuqanqa kunanta kutiramusaqku. Kutiramunchis. Ari, kunan kaypi rimasaq. Pichus nuqa kunan kaypi rikusunchis nuqa niña 1000 suscriptores hinaspapas 4000 reproducciones nisqaman. Kunan hinaspañan kashan kay YouTube anchay kunitan qhawashan allinchu kashan manachus pay monetización chay quwananpaq, o sea maypichus kunan monetizawanqa hinaspa imaraykuchus kaymanta nuqa pagawankuman ari sut allin kanqa hinaspa maypichus aceptawanqa nisunman chari ari quwanqa hinaspa videokuna kanqa monetización ari publicidad ninchu anchaykuna ukhurinqa anuncio publicidad anchaykuna ukhurinqa hinaspa nuqa imaynata chayman chayarqani. Nuqa kaypi mana huk hunt'allachu maykuna kunan tapukamunqaku imaynatataq qanri chayman chayaranki 4000 reproducciones hinapis 1000 suscriptores nispa paykuna tapukamushanku. Nuqa manan qaynin unchallachu ni kay q'ayllapichu kayman chayaruni. Ñaqapis kay 1000 suscriptores hinapis 4000 reproducción chayman chayani 3 watapi chayani. May hayk'aqtataq pasasqan kashan ñaqapis 2015 watapiña nuqa qallarirqani hinaspa kunan kashanchis 2019 watapi kashanchis. Kay q'ayaypiraq nuqa hunt'aniña chayta. Kunan kashan revisión nisqapi. Imaynata kaypi nuqa chayarani. Imaraykuchus nuqa sapa p'unchay ruwarqani awarani videokunata hinaspa siq'ichirani hastaka nuqa demorani masta suscriptor anchaypi nuqa hasta demorani porque mana ratuchu suscribikunku ya maypichus qan sapa p'unchay ruwanay kashan videokunata awanay kashan siq'ichinay kashan tutamanta ch'ishaykuynin sapa p'unchay. Suscriptor nisqatataq tayanay kashan mañakuspa masiykunata mañakunayki maypichus suscribikunayki YouTube channel chayman ari hinaspapas qhawanan kashan chayta. Ari chayqa k'uchukuyman charunchis chayatan rikuchiyta munaraykichis imaynata nuqanchis ñan charunchis ña 1000 suscriptores hinapapis 4000 reproducciones chayman. Ari chayqa nuqan kaykamaya tukunanchiskama nuqawanqa.